Vamos a empezar a bailar sabroso, uno de los grandes números especiales que andamos chambeando fuertemente para toda la banda que nos acompaña en este programa especial, cierre de feria, sí, de Petlaxpa. Vamos a empezar a bailar sabroso, agarre usted a su pareja, sí señor, se llama El Acomplejado, todo mundo baila. Súper loco. ¿Cómo dice? Vamos a empezar suavecito. Ya nos acompaña Galo Cometa, toda la banda, Osumita la Bella. Se llama El Acomplejado. Mi niña Janet Rojas, ya nos acompaña. ¿Qué cosa? Me imaginas a tus pies. Y solo. Si miras tiempo atrás. ¿Cómo? Ahora dejas mucho que desear. Esta noche en especial para Marco de la Rosa, hasta Chicago, Illinois, Organización SF. Sí, señor. Allá nos vemos 8 de febrero. San Juanito, Tepeco, Gulco. ¡Qué sabor! Jorge Rojas, el Coquito. ¿Cuántos más? Siempre con el super loco de corazón. A la fuerza me lo harán entender. ¿A poco no? Te falta tiempo. Toda la banda de los hijos de 7. Sonido parrandillero ya nos acompaña. Carlos Marín. Alejandro López Anaya. Siempre con la perrera del sabor. La perrera del sabor. ¡Ay, no! ¿Qué cosa? Recordaré. ¡Ay, no! Eres tú el acomplejado que nos. Ya nos acompaña el famoso Mojarras. Toda la gente de Cuchitepec, México. Allá nos vemos 28 de marzo. ¿Qué sabes? Nos le da miedo lo demás. ¡Ritmo! Súper loco. Arturo Rodríguez de La Habana. Hasta California. El cuñado del Globo Mix. ¡Échale! Sus manos se preocupa por el que dirán. Mi compadre el famoso Félix. ¡Qué sabor! ¡Venga! Porque lo estamos haciendo suavecito. ¿Cómo dice? Mi niño el DJ quiere el Octopus. Siempre toda la perra vida con el Mochis Mix. ¡Ay, te caigo gordito! Porque me descuelvo como gordo en tobogán. Perrazo de madrazo. La perrera del sabor. ¿Cómo dice? Mi niña Mirna Alvarado, toda la banda. Para mi niña Alelo. Siempre el mejor tío Mochis. Siempre con el Mochis Mix, la perrera del sabor. La perrera del sabor. Mándame un saludo para Luis Valencia. Que mañana es su cumpleaños, solo la banda. ¡Ándale! Saludos, Mochis Mix. Toda la gente de la familia Hernández. Allá en el Cabacho. Ya nos acompaña. Mi compadre el famoso Lecho. Mochis Mix. Y estamos iniciando así suavecito para usted. Cierre de feria Tepetlaxpa 2026. En honor a nuestro dulce nombre de Jesús. La perrera del sabor. Ya nos acompaña Alba Naya. ¡Ándale! Toda la gente de Xochimilco, sí señor. ¡Ánimo! Ya nos acompaña toda la familia Alvarado. Su nuevo proyecto sonido, Alcazara, para Mari Gaby, Palomita Morsa y la voz de la famosa Gatúbela. Súper loco. Ya nos acompaña el Mini de Minis. Sí, señor. El famoso castroso Vegas Design. Súper loco. Se llama El Acomplejado. Como que le queda, ¿no? Sabor. ¿Quién después de tener a la presa en sus manos? Ya nos
acompaña toda la banda, sí señor. Sonido Stereo Kids, mi carnal, Chuchito. ¡Qué sabor! Dice número y se va. ¿Quién después de tener a la Para Dianita, mi niña se bonita. preocupa por él? ¿Qué dirá? Toda la familia Rojas. Flores. Se va el sabor. Dices amores, ángeles que me diga, La perrera del sabor. Se va. El número que nos dijo para toda la banda se llama El Acomplejado. Para continuar adelante con la música, el ritmo, el sabor, la alegría por parte y conducto de la perrera del sabor. La perrera del sabor.